You bend now, bend. I don bend, I don bend. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Bend well, Jesus, bend. Jesus, Jesus. See na my own don even big pass o. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my hand dey go inside this place. This guy dey give me linear cup. See, see. I dey okay, I don bend well well. See me, I bend pass you. I dey bend now, I dey bend. Make we dey go, make we dey go. Dey careful o. No be me do myself o. Eh? How you dey now? Oga, keep your hand first. So na dey play what? You be mumu. Wetin be this? You think say you dey wise? Mumu man. Dey play what? You know say dem, our people say when woman dey pregnant, man sef follow dey pregnant. So my woman say me I must carry belle like she carry belle. Na antenatal we dey go. So na pregnant. So that belle wey you carry so, pikin dey inside? My dear, na cloth o. So na cloth you wan go deliver? Oga, wetin concern you? You no for come just dey mind your own business. Madam, wetin you wan turn your husband into? Hold am there. Ai, make you just mind your business. You dey hear me so? Mind your business. I know say my husband dey useless. Useless man. E shock you. Very stupid and idiomatical human being. But at least he fit knack belle. See am. You, your first wife don go because say you no fit knack belle. Second one don go. Now you don go jack third one. Hey, madam, you don do, you don do, you don do. Muna carry una wahala dey. Na come make we discuss. Leave am, leave am, make we dey go, make we dey go. Nonsense man. You bend na bend. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. I be like this, okay. I no tell say make you go my back. Oh, bend, bend. Bend, bend like, bend now. E dey okay. Make we dey go. We never reach the antenatal. Wahala.